Bismillahir Rahmanir Rahim. Somaj bigyan, sociology. Sociology tún ekkán mani theory, ek hísafor mazé ekkán arekkán lagaiya, duiyán theory, duniyán kintu ekí type or, etolla ekkán theory en hoiyé. Hode, just try to keep in mind that the person who holds your hand should never feel like they have formed a relationship with the wrong person. Hode yián kucíc goríba de, mani hámica dilor mazé yián rakíba de, yián kucíc goríba de, hámica diyan táke fán. Kucíc goríyore hámica diyan yián rakíba de, hámica kucíc goríba mani, kucíc goríba diyan yián táke fán, mani diyan yián rakíbar hámica kucíc goríba. Then the person who holds your hand should never feel like they have formed a relationship with the wrong person. Honó uggwá maincé tuáñr lói eganauti goijjé, dustidari goijjé. Hold your hand mani tuáñr hát dóijje, mani tuáñr lói ki goijjé, taalluk banaiyé, relationship banaiyé, tuáñr lói taallukat goijjé, dustidari goijjé, bondutto goijjé, eganauti goijjé. Honó uggwá maincé tuáñr lói taalluk goijjé, eganauti goijjé, dustidari goijjé. Hode íbaye yián monor mazé nuane fán, íbaye yián no tháre fán. Añí to mani dustidari goillám de uggwá golot maincór lóiyore na. Añí to dustidari eganauti goillám de uggwá golot maincór lóiyore na. Uggwá golot maincór áte na dóillam de der. Hode yián íbar dilor mazé nuaiyé fán, hámica ki rakíba? Diyan rakíba, hámica diyan rakíba, yián kucíc goríba. Kucíc goríyore diyan rakíba. Yián mani sóiyi gorí soliba. Uggwá maincór lói tuáñr lói dustidari óiye, eganauti óiye, taallukat óiye, manúic íbar lóiyore golot ham honódin no goríyo. Manúic íbar monor mazé uán nuaiyé fán. Añí golot maincór lóiyore na mani eganauti goillám, golot maincór lóiyore na dustidari goillám, bondutto goillám, yián nuaiyé fán. Hámica manúic íbar lóiyore sóiyi tákibolla kucíc goríba, yián diyan rakíba. Yián insaniyotor beci ulda ziníc. Tuñí uggwá maincór lói dustidari goijjó, uggwá maincór lói eganauti goijjó, biyaidola goijjó, eganauti goijjó, taallukat goijjó, dustidari goijjó, bondutto goijjó. Bondutto yiánore tuñí sóiyi gorí no rakó. Ar din manúic íbar lói sitingai gorí felaiyó, misá hotá hoi felaiyó, lendenor mazé bezal gorí felaiyó. Ehón manúic íba córme tuáñre kessú hoiyó no farer, córme kessú goríyo no farer, lekin íbar monor mazé ki aigiyé goi? Añí e manúiccúar lóiyore taallukat goillám de, manúic íba ki manúic? Golot manúic. Íba nizore nize ki goríbo? Regret feel goríbo, nizore nize afsus háibo mone mone. Mone mone kiyólla nizore nize afsus goríbo. Añí golot maincór lóiyore ki goijjí? Taallukat goijjí. Hode yián no fán, hámica zar lói eganauti goríba, ítar lói sóiyi tákibolla kucíc goríba, yián diyan rakíba. Te yiánolla bazáiya arekkán aiyé de ki, dhoóñr maincór mutallek, zará foicáwala manúic. The real richest person is the one beside whom a poor person stands, yet never feel that he is poor and standing next to a rich man. Hode hákikotor mazé tuáñgor manúic, dóni manúic uibá, zibár dhákottún ar uggwá gorib manúic zodi tíya, gorib manúic íbaye yián ehsas no goré de, añí uggwá tuáñgor maincór dhákottún tíyaiyí, añí gorib, íba tuáñgor. Íba yián ehsas no goré. Hode hákikotor mazé tuáñgor óiye de íba. Yiánor motolob óiye de, uggwá tuáñgor lói uggwá gorib lóiyore zodi taallukat ó, ekkán zodi alaka zodi ó, ekkán taallukat ó, sin foriso ó, gorib fúar dilor mazé yián nuaiyé de, añí gorib, íba tuáñgor. Mani tuáñgor uáiye endilla no dahá. Hoduggún tuáñgor asé de foicár gorome goribore híngsa goré, goribore hotá hotá buzái de. Tui nakam, tui gorib, tui endilla goijjós de tolla gorib táigiyos goi. tor hásolot endila, tor adot endila, aññí endila goijjí de tóile aññí kamiyab óiyi, aññí foicá ola óiyi, aññí goijjí de yían tui no gorós. Endila hotá hotá hame hame hoduggún tuáñgor manúic asé de, goribbaré ki de, buzái de, tui gorib, aññí tuáñgor yían buzái de. Ar hoduggún tuáñgor asé de, ar hoduggún foicá ola manúic asé de, íbaye yían no buzá, íbaye yían buzé, Allaye zaré zetúnot saá etúnot tuáñgoró gorí fare, goribó gorí fare. Ibá gorib táki giyói, aññí tuáñgor óiyi de ín, añár mehénnot no, añár giyan ín tokdiror fáisela. Allaye añáre saiyé de tuáñgor goijjé, ibáre saiyé de gorib goijjé. Allaye añáre tuáñgorittún gorib goitté hotón, ibáre goribottún tuáñgor goitté hotón, ín Allar átor kéla. Ín minetor, góndhar, dinor, macór befar. Etálla íbaye tuáñgorire nizor foicágiri, dónigirire ki no dahá, no dahá goribor sámne. Gorib loiyóre, goriboré aró ki buzde, tui loi aññí loi ekku fúainna, tui loi aññí loi borabor. Goriboré íba gorib de yían ehésas óito no de. Ibá tuáñgor, uibá gorib de yían ki óito no de, ehésas óito no de. Hóde íba óiye de hákikotor mazé tuáñgor. Ar ze tuáñgore goriboré barbar mani kúñça maribó, barbar kúñça dibó, barbar yían buzái dibó de tui gorib, aññí tuáñgor. Íba hákikotor mazé ki no? Tuáñgor no. Etálla hóde, the real richest person is the one beside whom a poor person stands, yet never feels that he is poor and standing next to a rich man. Hóde hákikotor mazé tuáñgor uibá, zibár dhákottún uggúa gorib zodi tíaile, yáni zibár loiyóre uggúa goribe taalluk goillé, gorib íbattú monor mazé yían no aiyé de, aññí gorib, ibá tuáñgor, goribottú monot yían no aiyé, goribottú monot ki aiyé? Ibá loi aññí loiyóre bec kom no. Ibáttu foicá táile aññí gorib óileyo, ibá loi aññí loiyóre ki no, bec kom no, ibáye borái no goré, ibáye ohóngari no goré, ibáye goriboré híngsa no goré, goribor dil cánti táke. Hóde íba óiye de hákikotor mazé tuáñgor, zibá tuáñgor asé íba. Ar hoduggún tuáñgor asé de, únoré goribe dhora, goribe córma, kiyá ítara gorib ókkolóre barbar ehésas yían de de, tui gorib, etolla tui gorib de, aññí tuáñgor de. Etolla mani tui hálottot táki giyós goi, aññí uor mikká uçí giyói de. Ítara hame hame hotá hotá yían ehésas gorái de goriboré. Tui gorib, aññí tuáñgor yían. Te endila maincóre goribe dhora, ar noóile goribe córma. Hóde íba hákikotor mazé tuáñgor no, íba hákikotor mazé foicá ola no. Zúnore goribe dhora, córma, zúnor dhákottún tíaile, zúnor fúañti zaile goribe nizoré nize beizzoti mahásus goré, ún hákikotor mazé tuáñgor no. Zúnor fúañti zaile goribe nizoré nize beizzoti mahásus no goré, endila tuáñgor ún óiye de hákikotor mazé tuáñgor. Assalamu alaikum.